Eesti rahva autokool. Mida ja kuidas on enne talve tulekut heal peremehel endal võimalik autojaks ära teha? Mis on need moodsad hooldusvahendid ja tooted, mida talvistes oludes mõistlik kasutada oleks? Sellest räägime asjatundjaga. Paljudele teadmata on see, et ka vahatamine on selline asi, mida saab ise täiesti teha. Ja soovitav ongi vahatada auto vähemalt 2 korda aastas, et enne talve ja pärast talve. Et enne kui vaatama hakata, siis oleks soovitav kindlasti ka auto pigist ja mustusest puhastada. Et on olemas pigieemaldi ja see on nüüd aerosoolis, et hästi lihtne peale kanda, natuke lasta mõjuda ja on näha juba, et pigi hakkab ise alla vajuma. Ja siis lihtsalt lahti tulnud pigi juba kokku korjata. Milleks üldse tarvis on vahatada? Vaha on auto värvipinna kaitseks ja läikeks. Võib-olla vaataja küsib, et mis on erinevat, 1, 2, 3. Et hinda kõigil sama, aga nüüd on see vastavalt auto vanusele või värvipinna seisukorrale tuleks valida. Vaatamine iseenesest on samamoodi lihtne. Võtab kuskil 1/2 tundi võib-olla terve auto tegemine aega. Kantakse peale vaatamisfammiga ja võõrutakse maa poleerimislapiga. Ja tegelikult säästate raha tänu sellele, et auto püsib kauem puhtamana, mustus jookseb ise maha ja peab pesema harvem. Siis kui me räägime veel auto ettevalmistamiseks talveks, siis on 3 toodet, mida tasuks teada. Esimene on kummitihendite hooldamiseks. See on nüüd selle jaoks, et kui tulevad külmad, et uksetihendid kinni jäätuks. Teine asi on lukkude õlitamine või siis jäätunud lukkude sulatamine. Lihtne, väike asi, aga tasub enne talve ära teha. 3. toode on nüüd selline, mis sobib sisuliselt igapäevaseks kasutamiseks talvel, on jääsulatusvahend. 2 minutit mõjub ja jää vajub alla. Samamoodi takistab uuesti jäätumist. Klaasipuhastitele ohutu sisaldab ka glütseriini, mis on klaasipuhasti kummide jaoks tegelikult just hea, et hoiab kummi pehmena. Inimesed vahetavad rehve ja tihti teised rattad pannakse hoiule. Soovitav on siis puhastada veljed mustusest. Selle jaoks sobib väga hästi Sonaxi Extreme veljepuhastusvahend. Kui on tiheda kodaraga veljed, siis on olemas ka spetsiaalne veljepuhastusari. Ja seda me soovitame talvisele odavale klaasipuhastusvedelikule lihtsalt juurde lisada. Pesuomadused paranevad ja klaas saab puhtaks vähema klaasipuhasti tõmbe korraga. Ka külma ilmaga saab tegelikult auto seest puhtaks teha. Mugavuse huvides on olemas Sonaxil spetsiaalsed puhastuslapid, plastiku jaoks, klaaside jaoks, naha jaoks. Võtad pakendist välja, pakend on taas suletav, et lapid ei kujuva ära ja ka talvel on võimalik puhastada. Talvel on tihti ka niiskus, mis koguneb autosse. Klaasid kipuvad uduseks minema. Mõel juhul ka, kui niiskust on väga palju, siis seestpoolt jäätuma. Selle vastu on olemas rohi Air Dry, mis on sisuliselt niiskuse imaja. Pealtpoolt on tekstiil, siitpoolt läheb niiskus sisse, alt on ta kile, et niiskus välja ei pääse. Pannakse lihtsalt autosse, kas või istme alla. Ja seal ta võib siis püsida näiteks 2 kuud. Ta ise kaalub kuskil kilokanti ja niiskust imab sinna sisse vähemalt 200-300 grammi. Ja puhas pluss on nagu see, et toodet ei pea ära viskama, kui niiskust on täis. Paned toas radiaatori peale kuivama ja saad mõne aja pärast uuesti kasutada. Terveks eluks vajalik.